Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Silasori bo sohikha South Tripura, Tipra Mothani ADC election ni bagwi observer chongjak 24 Ramchandraghat constituency ni MLA Ranjit Debbarma. Monu Bonkulo candidate Monindra Tripura no twiwi kotor laibuma kupulung rally khlainai candidate no twiwi. Silasori bo record vote bai kwplai wngnai. Bubagra bo phainai salo mass gathering khlai phainai saka MLA Ranjit Debbarma. 20 number Silasori Monu Bonkul Tipra Mothani candidate Monindra Tripura no kwplai khlainani bagwi thangwi sohikha MLA Ranjit Debbarma. Monu Bonkul bazaro lahar himboto khlaijakha. O lahar himbotogo candidate Monindra Tripura bai baksa yapri baksa wngwikha MLA Ranjit Debbarma. Khugo khugo thaisa no mung, kasa kaphungni sal kwchwng. Chini mokolni mwtwi huna bagwi, lenglama saklom rwna bagwi. Bai phurung gam jotono, chini chwng Monu Bonkulo kaisa rally khaina thai tong, chini bising phai sokpaijak chini Bidhan Sabha ni sodosyo mananiya Sir Ranjit Debbarma mohodoy, puila bono paiphlaiya hambai chibai ma rw, tani khai bo tini hakchalma jagani phai tono chini i Monu Bonkul, o Notun Bazar doro chini rally o jogdan khlaini bai puila bono chwng aro thikino jana nungnai je Tipra Motha bwswk jora je agokjak ebong agoi tong i 28 doro je win wani nai tong, abono chini mohora phunukni baino chwng tini main uddesyo ebong lokkhoni baino chwng tini i bazar sobani rally no chenglai tong khlainai. Koto number constituency? 28 Monu Bonkul Silasori, TTADC constituency. Silasori kaisa 28 number, omo last chini TTADC ni constituency ni last ekta seat ason je tini Bubagra bai yango ano observer ni daityo rimani yagulo ang oro tini phai sok paikha. Tini chini Monu Bonkolo je rally khainani omoni main uddesyo wngkha bwskangni salo Bubagra je ekta jatiyo rajnoitik dol bai je challenge khlaimani, tini Monu Bongkolni chini warriors rok bwswk phan tong, Monu Bongkolo chini phan bwswk wngwi tongkha, obono chwng tini bwskango lukurokni bwskang tuk phainani bagwino chwng tini Monu Bongkolo kaisa rally khainani. Chwng kha khlai Monu Bongkolni je hawa, taboswk porjonto jeta oroni je symptom, chwng oro margin vote bai chini candidate chini takhuk Monindra Tripura bor kaham vote bai jidinai, eba ang kha khlaio, ang bono chubanani phaio, Bubagrani khoroksa warriors hisabe ang khai khalainai, phainai 12 tarikgo joto tinini je oro aswk naithotok, aswk kotor rally, hoito mo Monu Bongkolni laibuma bo kaisa mari wng tongnai, je mari wngnai omono je Monu Bongkolo mwswk bazaro mwswk kaisa rally kotor wngkha, mo tini lukurok nuknai, media ni bwskangtwi, eka ang kha khlaio, chwng bwskangni salo omo teibo kotor Monu Bongkolo chini mass gathering nai, jokhon Bubagra oro phainai, aphuru khe chwng tongnai, chwng kha khlaio, agami dino chwng o seat no chini yago tubui mannai hinwi ta. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanboro. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phal nokbai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.